Ҫӗнӗ Шупашкарта 39 ҫулти арҫынна тытса чарнӑ. Ӑна наркотик евӗрлӗ наркӑмӑш, амфетамин хатӗрлеме пултарнӑ тесе айӑплаҫҫӗ. Вӑл пурӑнакан Хӗвелтухӑҫ урамӗнчи хваттерте полицейскисем психотроплӑ хутӑшсем тӑвакан лаборатори тупса палӑртнӑ. Оперативниксем ҫак арҫынна кӑҫалхи пуш уйӑхӗнчех асӑрханӑ. Ун чухне унӑн 16 ҫулхи ывӑлӗ наркохутӑшсемпе сиенленнипе больницӑна лекнӗ пулнӑ. Каччӑ пурнӑҫне сыхласа хӑварнӑ. Анчах ӑна наркӑмӑша ашшӗ панине ҫирӗплетме май килмен. Полицейскисен аллине ҫакланасран хӑраса арҫын вӑхӑтлӑха хӑйӗн ӗҫне чарнӑ. Анчах та явап тыттарманнине кура килте лабораторие каллех хута янӑ. Шӗвӗн наркотиксемпе кӗрешекен Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Сергей Скворцов пӗлтернӗ тӑрӑх, шырав операцийӗ вӑхӑтӗнче арҫын хваттерӗнчен 2 грамм ҫур амфетамин туртса илнӗ. Ҫакӑ вӑл 10 дозӑпа танлашать. Унсӑр пуҫне тата хутӑша хатӗрлемелли компонентсене те конфискациленӗ. Лабораторире усӑ курмалли япаласене арҫын интернет урлӑ Мускавран илсе тӑни паллӑ. Халӗ айӑпланакан следстви умӗнче хӑй тунӑ ӗҫӗсем пирки уҫҫӑн каласа кӑтартать. Ун тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ӑна 10 ҫуллӑха ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ.